Aleykum, ürmetli seyircilerimiz, yañı aftañız hayırlı olsun. Efirde haberler vaqtı bugün programmamızda. Aqmescit marşrutkalarınıñ aydavcıları öz başlıqlarına şikâyet ettiler. Olarnı nasıl mesele raatsızlay? Paytahtımızda çoq beklenilgen arheologik tedqiqatlar yekünlendi. Yaqında Büyük Han camisinde restavratsion işleriniñ birinci basamağı yekünlenecek. Restavratsion işler nasıl derecede? Kezlevde Qırım mektepleri arasında futbol boyunca turnir olıp keçti. Bu ve diger leyhalarnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Aqmescit marşrutkalarınıñ aydavcıları öz başlıqlarına şikâyet ettiler. Öz muracaatlarını olar içtimaiy ağlarda neşir ettiler ve yardım soradılar. Özbekistandan kelgen musafirler büyük avtotaşıyıcını aldatuvda ve qanun bozuluvda qabaatlaylar. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Мы приехали с Узбекистана, короче, зарабатывать, пока у них ничего не получается, и условия нехорошие. Мы просим, чтобы телевидение нам помогло. Bu videoda Krımskiye perevozki müessisesiniñ endi sabıq hadimleri, Özbekistan sakinleri yarımadağa para qazanmaq içün keldiler. Olar marşrut avtobus aydavcıları olmağa qarar aldılar. Aytalar ki, mında yahşı aylıq, yaşamaq içün yer ve atta qanun boyunca resmiyleştirmek vade etilgen edi. Они обещали 50 тысяч. Даже когда мы уже зашли к генеральному директору, он тоже сказал, я никому не обещал 50 тысяч, 40 тысяч могу обещать. Из этих 40 тысяч 10 тысяч уходит на этот налог, куда-то 30 тысяч можете получать, он сказал. А в конце концов мы ничего не получили без копейки. Çetel sakinleri tarif eteler, aydavcı işi yerine esirlikke tüşmekten az qaldılar. Yaşayış şaraitleri pek meşğul edi. Deñiştirmek içün urba berilmedi, normal aş da olmadı, ev yerine ise avtobaza. Erkekler aytqanlarına köre, resmiy işke alınuv içün olardan 80 biñ ruble soradılar. Bir qaç ayğa pasportlarnı çekip aldılar. В конце концов, нас 81 500 долг повесили на шею. 3 месяца мы здесь походили, 2 месяца они пока документы сделали, почти 2 месяца писать. Четвертый день только мы все документы получили. Начали работать, 2 недели поработали мы там на автобусе. Там старые автобусы, невозможно. Каждый день на ремонт заезжаем. Там нехорошо очень. Одна комната 3 на 4 или как там маленькая комната. 8 человек туда посадили они. Жили только. Ну, кормить ничего нету, только мы сам с кармана должен, оказывается, взять. Gastarbayterler kiçik iş adamlarını qabaatlamaylar. Bizni büyük taşıyıcı şirketniñ saibi aldattı deyler. Ruşen ve Elmas Ablâkimovlar bir qaç müessiseniñ saipleri sayılalar. Olar Aqmescitte şeer ara ve subyekt ara taşuvlar boyunca yaqın yarısını temin eteler. Biz bir de bir firmanıñ reberi ile bağlanmağa tırıştıq. Да, действительно, они у нас жили. Да, действительно, они у нас пытались работать. Они у нас стажировались по 4 дня, они нас как водители не устроили, мы их уволили. Месячную зарплату они получили на руки, есть все документы, есть ведомости, есть видеозапись, видеокамер с нашей базы, где они получают эту зарплату. Да, проверка была ФНС, все проверили, проверка была ВЭБ, вопросов никаких к нам нет с юридической точки зрения. Qırım taşıyıcılarına yolcular da şikâyet eteler. Marşrutkalar baqılmağan, avtopark yañılaştırılmay. Amma başqa çare yoq, deyler adamlar ve bularnı episine dayanmaq qala. Eñ çoq şikâyet Boğurça ve Hoş Keldi rayonlarınıñ sakinlerinden kele. А тут состояние в 78-й маршрутке, оно вообще плохое. Ну, как-то брезгуешь даже садиться на вот эти вот сиденья с детьми. Как сотки пустили новые, приятно ехать, едешь, удовольствие получаешь. А тут пыльно, грязно. И водители, наверное, не следят за транспортом, не знаю, в чем причина. Ой, очень плохое. Грязь, пыль, оскорбление. Cemiyet naqliyesinde iddialar çoq bizim televizion taqımımız bir qaç marşrutta bulundı, şikâyetler er yerde bir. Em de aydavcılar özleri de şikâyet eteler. Esasen avtobuslar ve marşrutkalarnıñ tehnik alına. Машина постоянно ломается. Старая машина. Не знаешь, куда деваться уже. Начальством говоришь, они не понимают ничего. Выезжай на работу и все. Öz muracaatlarında Özbekistandan kelgen daa çoq meraqlı şeyler aqta tarif ettiler. Olar bularnı episini yazma şekilde resmiyleştirdiler. Bu vesiqadan añlaşıla ki, avtobuslar eksplutatsiyağa kelişmediler, müessisede aydavcılarnıñ işine ruhset berüv normalarını ve yanğınlıq havfsızlığı bozula edi. Aldatılğan aydavcılarnıñ sözlerine köre, Olar kibi aydavcılar onlarce adamlar adetlikni qıdırmağa qorqalar, deyler. Bu adamlar ise öz şikâyetlerini uquq qorçalayıcı organlarğa yolladılar. Qırımda Federal havfsızlıq hızmeti resmiy şekilde qayd olunmağan 25 migrant taptı. Şarqiy Asiya memleketleriniñ birinden kelgen migrantlar taqımını Qırımda musafirhane quruluvında taptılar. Bu aqta FSB idaresiniñ matbuat hızmeti haber ete. Çetel grajdanları Aqmescit rayonınıñ Yañı Sarabuz köyünde qurulayatqan musafirhane kompleksinde çalışa ediler. Olar yarımadada iş vizası yerine ticariy viza boyunca buluna ediler. Migrantlarnı memuriy ceza ve eki yarım biñ ruble miqdarında para cezası bekley. Ukraina sakini çarlıq kapiklerini ve eski oq uclarını Qırımdan alıp çıqarmağa tırıştı. Bu aqta Qırım gümrük hanesiniñ matbuat hızmeti haber ettiler. Canköy devlet sıñırında sıñırcılar idaresiniñ hadimleri 327 dane çarlıq kapik, Para ve 21 dane oq ucunı taptılar. Episi tapılğan şeyler erkekniñ ceblerinde ve yanındaki yük arasında buluna edi. Sıñırında bulunğan vaqıt yaqalanğan sakin yanında ruhset bergen vesiqalar yoq edi, tutıp alınğan şeyler ekspertizağa yollanıldı. Yaqında Büyük Han camisinde restavratsion işleriniñ birinci basamağı yekünlenecek. Qadimiy binanı damı deñiştirildi. Qurucılar soñki balkalarnı yerleştireler. Bu yerde ziyaret ile Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek bulundı. Restavratsion işler nasıl derecede olğanı aqta bizim mühbirimiz Sultaniye Sitakaeva tarif ete. Закончен монтаж кровли Большой Ханской мечети. Büyük Han camisiniñ körünişi endi bam-başqa. Çoq yıllar devamında onıñ damı ilkide tolusınen deñiştirildi. Keramit muqaytlıqnen keyfiyetli ve dülber töşeldi. Suv aqması içün uluqlar yerleştirildi. Çürügen balkalarnıñ deñiştirilüvi soñki basamaqta. Yañı balkalarnı qoyğanda qurucılar eskilerniñ unikal shemasını saqlap qalalar. Restavratsion işlerniñ ekinci basamağından soñ Han camisi öz qapılarını açacaq. Kelgenlerniñ havfsızlığı içün qurucılar kerekli çarelerni baqtılar, çürük ve küften qorçalanmaq içün ventilâtsiya sisteması yerleştirildi. Поставлено şestnadtsat продыхов в чердачном перекрытии, чтоб вентиляция была в чердачном перекрытии, не было загнивания деревянных конструкций и не заводилось ничего. Ну, биозащита. Rekonstruktsiya em de Han sarayınıñ baş binasında devam etmekte. Mında asma qurula. Tezden qurucılar qazağa qarşı işlerni başlaycaqlar. Мы тем более довольны, что выделены деньги на текущий год, на восемнадцатый, на подготовку проектно-сметной документации на ряд объектов Ханского дворца, с тем, чтобы были продолжены реставрационные и противоаварийные работы. Противоаварийные и реставрационные работы по всем 16 объектам. Hanlar sarayında devamlı vaqıttan berli niayet unikal demir qapu, Aleviz portalı açıldı. Bu saraynıñ eñ qadimiy qısımlarından biri. Endi ziyaretçiler çetel elçiler kibi elçiler azbarından çeşme azbarına kele bileler. Qırımtatarlarnıñ medeniy-tarihiy mirası saqlanıluvında böyle büyük deñişmeler evelleri olmağan edi. Ogromное внимание уделяется как самим заповедникам, как Министерством культуры, так и в целом правительством Республики Крым, федеральным центром, поэтому проблем с финансированием нету. То есть у нас вопрос только в том, чтобы мы вот ту разруху и тот урон, который был нанесен дворцу за период, пока Крым находился в юрисдикции Украины, вот, ну, необходимо не один год для того, чтобы восстановить и сохранить памятник культурного наследия для наших потомков. Amma restavratsion işlerge baqmadan federal emiyet taşığan abide yarımadanıñ sakinlerinde ve musafirlerinde büyük meraq doğura. Er bir kişige Qırım hanlığı müitine dalmaq imkânı berile. Unikal abideniñ rekonstruktsiyası bir qaç yılğa sürecek. İşlerni 2023 sene yekünlemege planlaştıralar. Umumen saraynıñ tışqı körünişi tolu şekilde ğayrıdan tiklenilmesi içün bir yarım milliardtan ziyade ruble ayırıldı. Sultaniye Stakayeva, Magomed Nesterov, Millet içün. 17-nci, 19-ncı asırınıñ cam ve keramik şeyleri, fayans savutlar ve turmuş eşyaları. Aqmescitte arheologik tedqiqatlar yekünlendi. Alimler bu işni 25 yıldan berli başlap olamadılar. Şimdiki vaqıtta tarihiy şeyler kerekli yerde. Qırım hanlığı devirine ait turmuş eşyalar. Tamam bu şeyler Aqmescit şeeri territoriyasında Qalğa Sultan sarayı yerleşkeni aqta fikir yürsetmek içün temel oldı. Tarihta saray aqta aman-aman añılmağanına baqmadan, tap yigirminci asırnıñ başında alimler qasevetlenip başladılar. Devlet Duma mebusınıñ teşebbüsi ile Qırım ve Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ atiqiyatçıları beraberlikte tedqiqiy işlerini başladılar. Наиболее, наверное, следует выделить это остатки керамических различных фрагментов, в основном там, конца 17 предположительно, 18 веков, нумизматический материал с именами крымских ханов, которые правили в 18 веке, импортная турецкая посуда, так называемая кютахия, турецкий фаянс, который из Турции привозился, и здесь как бы на таких особо знаковых объектах мы их часто обнаруживаем. На территории Ханского дворца в Бахчисарае, на территории каких-то других крупных объектов. То есть это уже показывает статусность самого места, самого объекта, и поэтому мы считаем, что это имеет большое значение для всей истории Симферополя. Evelleri bu yerde Vorovskogo soqağında bira yani pivo zavodı yerleşe edi. Bu sebepten territoriya devamlı vaqıt ögrenilmegen qaldı. Çerik asır alimler tarihnı qorçaladılar. Endi Aqmescit müzeyiniñ ekspozitsiyasına unikal tapılmalar qoşuldı. И из этого у нас собралась вот целая выставка. Вот у нас есть вот такой стенд, который рассказывает, как проходили раскопки, какие были шурфы заложены, как, что там было найдено. Ведь кроме предметов были найдены остатки сооружений, остатки старых построек. И это все отражено в экспозиции. Bu sergi orta asır viraneleriniñ ğayrıdan tiklenilüviniñ başıdır. Alimlerniñ qolunda endi ekspert vesiqalar bar ve olar kelecek işlerge azırlar. Bu adımlar tapılğan saraynı medeniy miras reyestrine kirsetmege aq bere. С сегодняшнего дня, то есть с момента, как данная территория вот, вошла в реестр памятников вновь выявленных культурного наследия, защищена с точки зрения закона. Самое важное, что фундамент вот, исторический, он будет сохранен и даст возможности для дальнейших исследований данной территории. И уверен, что нас еще ждут впереди много новых открытий. Qırım müzeyine em de qadimiy Aqmescitniñ unikal vesiqaları teslim etildi. Bu endi Rusiye arbiy tarihiy fondu oldı. Sergi içün aynıñ soñunace devam etecek. Lilâ Vecat, Edem İsmailov, Millet içün. Boğazdan keçken demir yol açıluvına da bir adım yaqınlaştıq. Qurucılar Qırım köpüriniñ demir yol qısmında svayalarnıñ temellerini yekünlediler. Umumen qurucılıq devrinde Qırım köpüriniñ araba yolu ve demir yolunıñ tübüne 6694 svaya kömüldi. Birinci böyle svayalarnı qurucılar Tuzla adasında 2016 seneniñ fevral ayında qurucılıqqa ruhset berilgeninen qaqıp başladılar. Bu işler başlağanda bir svayanı qaqmaq içün köpür qurucıları 25 küngece vaqıt masraf ete ediler. Наша свая отдохнет, мы проведем на ней динамические испытания, и можно твердо говорить, что свайные работы на железнодорожной части Крымского моста полностью завершены. Araba yolğa baqqanda demir yol profiline talaplar da ziyade qattı. Onıñ içün demir yol köpüriniñ tirmeleri da büyükçe, demek temelniñ içindeki svayalar da çoqça olmalı. Aluştada resmiy olaraq kurort mevsimi açıldı. Şeer künü çerçivesinde yalı boyu abadanlaştırıluvı boyunca işler yekünlengeni ile bağlı tantanalı tedbir keçti. İnvestorlar qısqa müddet devamında yıqılğan inşaatlar yerinde istiraat bağça zonasını yarattılar. Bu yerde raatlanmaq içün açıq meydanlar bar. Bu işte Tatarstandan kelgen mütehassıslar öz issesini qoştılar. Мы разрешение на работы, к сожалению, получили только в апреле месяце. И потому что, можно сказать, героическими усилиями наших подрядчиков мы, как Крымский мост строили раньше срока, знаете, вот это чудеса инженерной мысли и работы тех людей, которые это делали днями и ночами, чтобы успеть к курортному сезону. Endi Aluşta yalı boyunda çapuv ve ayaq maşinanen kezüv içün ayrı zona bar. Afsus ki, çadırlar ve ticariy noqtalar saipleri ile küreşmek yengil degil, onıñ içün şeer reberligi ögünde büyük iş tura. Вы видите о том, что мы потихонечку и подтягиваем зоны, ведущих к территории набережной. Мы меняем плитку, мы меняем спуски, мы стараемся делать так, чтобы комфортно было не только находясь вот здесь на набережной, но и к подходам от санаториев, от пансионатов, ведущих к этому профессорскому уголку. Yengil araba qazağa oğradı. Gece Aqmescitte eki adam zarar kördiler. Bu aqta Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ matbuat hızmeti haber ete. Krılova soqağında Lada Priora ve Kia Rio arabaları çatıştılar. Neticede Lada arabasınıñ 27 yaşlı aydavcısı ve 26 yaşlı yolcu zarar kördiler. Ekisi de altı şeer hastahanesinde yetkizildi. Bayram kontserti, milliy oyunlar, lezetli ziyafetler ve musafirlerniñ tebessümleri. Qarasuvbazar rayonınıñ Qaraçöl köyünde urumlarnıñ ananeviy Panayır bayramı olıp keçti. Bayram müitine bizim mühbirlerimiz de daldılar. Milliy Kalamatyanos oyunı ile genç urum qızları bayram kontsertini başlaylar. Tamam oyun, muzıka ve til vastası ile qırımlı urumlar Yunanistan qalbine toqunalar. Мы не приглашаем никого на праздник, потому что праздник в календаре записан. Начинается вечерняя служба, божественная литургия, крестный ход. И пока это люди молятся, здесь варят праздничную еду. Panayır halq kezintisi. Azizler Konstantin ve Yelenağa bağışlanğan diniy bayram. Qaraçölde tamam bu azizlerniñ adına ibadethane yerleşe. Mında er yıl urum halqı toplana. Этот праздник мы не забываем, каждый год приезжаем. Пока родители были живые, с родителями приезжали. А сейчас по возможности приезжаем сами. Живите в дружбе, мира, всего самого-самого наилучшего, только чтобы все, все жили мирно на этой земле. Açıq avada ziyafetler. Mında er kes, yerli sakinler ve musafirler bir-birini hayırlaylar. Milliy yemeklerden çeşit türlü ziyafetler, artistler ve icadiy kollektivlerniñ yırları ve oyunları taqdim etildi. Здесь праздничная атмосфера, все люди отдыхают, танцуют, поют. Это такой праздник раз в году происходит, и все греки Республики Крым собираются здесь. Bugün yarımadada 3000-den ziyade urum yaşay. Cemiyet ananeviy medeniyetni saqlap qaldı. O dinden, bayramlardan, urf-adetlerden, folklor ve milliy yemeklerden ibaret. Сегодня прошла литургия, крестный ход Кринички, где люди получили омовение водой. И сегодня мы здесь будем проводить на поляне концерт и пробовать национальную греческую кухню. А эта кухня привезена фракийскими греками в те древние времена. Это луковый суп, рисовая каша. Это такие э, блюда, которые э, очень интересны по своему составу и приготовлению. Milliy bayramlar yarımada halqlarını bir meydanda birleştirmek imkânıdır. Mında qırımtatarlar pilâv ve şorpa pişireler. Urumlar ise bu yemeklerni özlerinki dep sayalar. Qırım bu umumiy ev, yekâne medeniyet ve bir büyük çoq milletli aile. Такой праздник, как Панаир, является очень важным событием э, в республике не только для греков республики, но и для всех э, крымчан, проживающих на нашем полуострове. Э, Такая добрая традиция, традиция праздновать национальные праздники, они же ведь по-настоящему э, возрождают и укрепляют э, традиции, культуру народа, которого проживает. Вместе с тем способствуют развитию дальнейшему и укреплению всех тех э, культурных, религиозных э, традиций, которые есть у народа. İcadiy kollektivlerniñ parlaq çıqışları toplanğanlarğa eyi keyf bağışladılar. Bayram tek Qırımdan degil de, em de Rusiyeden, Ukrainadan ve elbette Yunanistandan biñden ziyade urumlarnı topladı. Sultaniye Istakayeva, Safiye Şukurova, Asan Zivadinov, Millet içün. Kezlevde Qırım mektepleri arasında futbol boyunca turnir olıp keçti. Yarı finalğa keçken dört taqım Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönov adına kubok oğrunda küreştiler. Çempionatta kim ğalebe qazanğanı aqta mühbirimiz Ayşe Şulakova bile. Büyük futbol meydanı, onlarca aveskâr. Er şey aqiqiy futbolda olğanı kibi. Lâkin meydanda tek 12, 13 yaşlı genç futbolcılar. Tarlada Qırım başınıñ kupı içün yarımadamıznıñ çeşit köşelerinden kelgen dört taqım küreşti. Bir tarafta Aqmescit şeeri Aqşeyh rayonı ile oynay, futbol meydanınıñ başqa tarafında ise Canköy ve İçki rayonı. Molodцы, еще давай, гол! Kezlev şeerinde yerleşken Arena Krım adlı stadionda pek sıcaq. Teessuratlar çoq, bütün yarımadamızdan yüzlerce futbol aveskârları keldiler. Мне сегодня нравится очень много драйва и учусь, я могу научиться у них очень многому. Они образец для подражания. Спасибо за прекрасную игру, за хорошее настроение, за то, что как бы Россия 2018 уже начинает с побед. И надеемся, что Россия тоже покажет хорошие результаты, победит. Qırım mektepleri arasında cumhuriyet başı Sergey Aksönov kupanı futbol turnirini üç etapta ötkerdiler. Martnıñ ortasından üç yüzge yaqın bala taqımı çempionatınıñ finalında küreşmek içün yarıştılar. Bu aman-aman üç buçuq biñ insan. Finalğa tek dört taqım keçti. Bir saat meraqlı oyun ve finalda Uşinskiy adına Aqmescit şeer gimnaziyasınıñ taqımı ğalebe qazandı. Esap doquz bir oldı. Olar raqiplerge iç bir fursat qaldırmadılar. Самый легкий это последний матч, уже играли на расслабоне, просто в свое удовольствие. Впечатление, естественно, очень великолепное. Мы выиграли, это самое главное. И ну, мы очень рады. Спасибо нашим болельщикам, они болели за нас. 2018 года! Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönov turnir iştirakçilerini şahsen mukâfatladı. Onıñ fikrine köre, yarışnıñ maqsadı, yaşlarnı sport oğraşuvğa celp etmektir. Футбол сегодня, наверное, самый массовый вид спорта. Это правильно, и вот сегодня есть такие возможности уникальные, есть футбольные поля, есть инвентарь, есть желание, у, в принципе, у органов власти сегодня поддерживать тех, кто занимается футболом, но не только футболом, но другими видами спорта. Но сегодняшний турнир, он вот показателен тем, что мы доказали, что можно организовать это все на достаточно высоком уровне. Вы видите, вовлеченность молодежи, настрой сам по себе. Mektepler arasında futbol boyunca turnir umumrusiye ola bile. Bu aqta Qırım futbol birleşmesiniñ prezidenti Yuriy Vitoha haber etti. Желающих много, мост уже есть у нас, так что я думаю, действительно сложно было с довозом деток, да, ну чуть-чуть дороговато объективно. А сейчас, я думаю, почему бы и нет. И еще раз повторюсь, и девочек мы бы хотели привлечь, потому что тоже есть много желающих, ну, чтобы мы были в равных условиях. Episi iştirakçiler fahriy yarlıqlar, medaller ve qıymetli bahşışlar ile mukâfatlandılar. Ayşe Şulakova, Magomed Nestorov, Millet içün, Kezlev şeerinden. Aqmescitte de şeer mektepleri arasında futbol boyunca çempionat olıp keçti. Qıyın oyundan soñ bir, sıfır esap ile Eşref Şemi-zade adına 42-nci mektepiniñ talebeleri birinci yerni qazandılar. Ğaliplerni Aqmescit şeeriniñ başı İgor Lukaşev ve Qırım futbol birleşmesiniñ vitse-prezidenti Sergey Borodkin mukâfatladılar. Ну, чемпионат мира на носу в России, как не важно. Мы должны готовиться, уже пусть будет эта смена расти, для того, чтобы мы выиграли. Если не на этом чемпионате, то в следующем. Но потом футбол самая популярная игра в мире сегодня, и мы должны быть на должном уровне. Сегодня у нас поля появляются потихоньку, это поле в будущем, и Локомотив отреконструируется, хоть нас сегодня не пускают турниры всероссийские по понятным причинам. Тем не менее, мы должны здесь внутренние турниры от, от самых низших до чемпионата Крыма провести на должном уровне, воспитывать молодежь, которая будет прославлять Крым во всем мире. Bu afta Qırım sakinleri 6 kün çalışacaqlar. Cumaertesi iyünniñ 9 raatlıq künü bazarertesi iyünniñ 11-ine keçirile. Bu alı kününe rast kelgen Rusiye künü qayd etilüvinen bağlı. Böyleliknen kelecek iş aftası çarşenbe kününden başlanacaq ve tek eki kün devam devam etecek. İyünniñ 15-i yani cuma muqaddes Oraza bayramnıñ birinci künü raatlıq künü olaraq ilân etildi. Şimdilik bu olğan malümatlarımız edi. Yayınımızdan soñ ise Meraba Ramazan programması canlı efirinde taqdim etilecek. Qaçırmañız, efirlerde körüşkence.